Nang zay hei keylou, ri patna rui, nang khou guang khang, kangmei phaan rui, ai guang te Ravguangc nang. Nang khou rui hei guay hei na khang ai guang te Ravguangc nang si na. Ai kummei hei lung bam makna, lungcsimei khwan zingna khang na, ningmei lung tei mei pa dingna, ai guang te Ravguangc nang si na. Ai kummei ta Poubauhmei rui laalou kuaklou, tithanlou ni, nang ryanramei lungpui zaeng rui ai guang te Ravguangc nang si na. Ai tang makmei nang zauzian rui, sw ra te khang, nang pui tuang guay, tau tu ai hei, nang mei sw khang, ai guang te Ravguangc nang si na. Gaymei tingsung meic guayna ta aniu kaganv tingsaeng si the. Aniu phuamling khou meic guayna guang kariu dana, huayney makmei twmei, huayney nchamh makmei ganv hei kaganv gay si na tat kan the. Kailuang kailuang city khou rui duna bam bammei guay thu, maansei hei kasing gay ram mak sini leaders nunc le twna guang kariuna kumna ku bam tuang e twmei khwan hei thu kumna swna bam bam the. Kumna tiki thu city khou bam bammei nunc khang swna thu mpeyna kha charitna bam bam e. Tau hei cluster spreading, bam chamhmei nunc khou naeng patmei tuang luan gin zaga tatmei nunc ram mak sini, heikumhmei tuang luan hei kumna ni patna bam bam, baihmei ni kumna charitna bam bam tu themei tuang ravpian hei ruina kadai swna aniu guang kariumei khang hei mpeyna tinduangmei tuang, kumna gay thei, convenience sw makmei tuang tipatlouna bam bammei tuang the. Kumna khwan sini Ravguangc zauzian pang khou ruina meic guayna kabam kabam khou, kakai kakai khou, kakai luang luang khou gayna bam bam khang e twmei kumna lwm the. Aniu sei hei ni twna Ravguangc tuang latchiam khou ruina aniu mata khatna khwan sini nking cham lana aniu kadam lang cham ra kho twmei tuang the. Kumna sei hei aniu Mei tuang taanv duan hei kahou makmei hu khou duina kha, kalum khou, aniu Pu Ravguangc, nang pam khou guang e, nang ruina zauzianlouna pu diu khang. Aniu nsuanmei nunc de, suimei nunc ram mak ge. Aniu tuang latsa lusuan khou, aniu tuang ningmei khou, aniu tatmei khou, gay the twna aniu taanna bam bammei kaguay tei sini, nchumh the twna sa bammei suan bammei lat tei sini, nang hu khou khatni mei nunc hu khou thuy makmei tuang azuh nai bam the. Mei kaguayna tei kuaklouna pu o, nzian thaymei Kaipouc, nang pam khou guang e. Kumna taw tuang khang ganv hei mata khatna khwan sini, aniu nang tuang ringhmei tuang lat khou ruina, aniu zauc chap lana, mata khat kadam lan chap nimei tuang khang ganv hei nang ba khwan sinlou e, nang ruina suaihiamlouna pu diu khang Jisu zanc khou sinlou e. Amen. Kumna, aniu Centre Church khou bam bammei nthukmei swna, Centre Church khou bam bammei members guayna ta, kumna Salem TA kazaeng thu, baihmei tuang church nunc kumh mak khe aniu hei. Mei tuang tinduangmei parap tu khou ruina aniu kariumei twmei hei khatna sini guang ta tang ngam mak khe. Kumna kailuang kailuang thangc ta tang kamei ni azuh naina bam bam the. Heikumna, kailuang thangmei nunc kiu thu kha kha zauc han ni howna bam bam the tiki aniu Centre Church khou bam bammei nunc guay thu guang kariu mak ge tu the aniu kha kha zauc pan how mak khe kum timei thu aniu khang hei kaganv tingsaeng a kha kha zauc pan how makmei hei bam bam the, how mak nga bam bam the. Kumna khwan sini nangniw bam bammei bam guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu twmei tei kumna salou ni e. Mi hei aniu RNBA kaguayna tuang phuamling the. Church phuamling phay nei bumei ruina guang kuna bam bammei tuang phuamling bam khou ruina, asei hei neihlamei khatni nzianmei meic guayna ta miss swmei tuang cham tei ni twna kumna tithay pat tuang e. Kumna kaganv ruina gaymei phungc guang ta khwan ni the thu, aniu pat damei bu hei nuh e the thu aniu kathiak kathiak khou maansei ravmei na sini kumna ni pu khou bam puni ni twmei hei lwm gaymei the. Kumna kabam kabam thangc, kailuang kailuang thangc bam bammei pastor nunc guay, members nunc guay na ta ni Centre Church thangc ruina greetings tiiloumei tuang the. Ravguangc tuang chuzaenghmei kailuang kathuicna khou, phuamling kathuicna khou naimei sw kan diu. Kumna aniu Centre Church khou bam bammei nunc lungning daina khatni Ravguangc ta nzianna guang kariu mak bam khwan sini, kaniw tuang thanksgiving, tithes, kumna tei faith giving, kaniw tuang offering tiguang a, banzumna sam nganvna tiguang a bam bammei hei nunc paan khou tei ruina aniu tuang church hei ni kumna sustain swna bam bammei tuang the. Ravguangc ruina kaniw ta, nangniw guayna ta ndiulou twna Ravguangc ruina nangniw khang kaganv tiiloumei khou tei, nangniw Ravguangc tuang lat tei sw lana, mei tuang phuamling Centre Church ti hei nangniw machuanglouna, tiguanglouna bam bammei tuang sindui selan, napsam dui sa khou guayna paan ruina kumna bam bammei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu twna kumna salou ni the. Taw hei mata khat Centre Church khou bam bammei nau sw nuhmei khatni tiguanglou bammei tuang offering, tithes khou guayna khang hei duina na kumna mei neilou ni e. Ngampary rimei Ravguangc, nang baanc khou nsinlou e. Mei tuang Centre Church khou guanglouna khatni kulouna, nang tuang guangcdic khang rui twna tiipatlouna bam bammei sindui selan, mission and evangelism tuang, offering tuang, tithes, khatni baihbaihmei banzum napsam, faith giving, birthday tuang tiguanglouna bam bammei kaguayna tei nang baanc khou nsinloumei tuang the. Nang tuang guangcdic daihmei tuang duan khou phuamlingmei guay ruina nang ta nzianna nang tuang guangcdic khang tiipatlouna bam bammei tuang sindui, sinbam kaguayna ruc khou hei nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu o. Sinswmei nunc guay ni twna nang tuang ningting kazauhna gay nimei tuang duan khou, nang tuang guangcdic tuang duan khou tei sinsw thaymei tuang ningting tei tiilou pu tho twna hei neimei tuang the. Tiipatlouna bam bammei kaikhunc guayna ruc khou nang rui suaihiam daina tiilou pu. Asei hei lungning khou nang tuang guangcdic ta nzian lana tiipat nina kaniw tuang lungning khou thu naina bam, tiipat khang maekna bam bammei kaguayna ruc khou tei Nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu o twna nang bam khang sinloumei tuang the. Kumna now sw nuhna bam bammei kaguay nang ruina zauzianlou, nang tuang nzianmei tuang baanc tei ruina aniu ruina nkhavlou ngam tang makmei, nkhavlou thay makmei aniu suanmei zaeng khou rui azuh nai the. Kumna khwan sini nzian thaymei Kaipouc, nang thu ngam pary rimei Ravguangc, aniu ruina sw ngam lakmei kaguay tei, doctor sw nganvna sw ngam lakmei guay tei nang ruina sw ngam e twmei tei asei hei declare sw da re. Kumna nzian lungsumei, aniu tawna nunc, aniu swna puna swmei nunc quarantine khou bam bammei, isolation khou bam bammei, kari cities khou bam bammei kaguay na khang tini huayney, kailuang kailuang khou tatna bam bammei kaguay khang ni huayneymei tuang the. Kaniw khou tu lungning daihmei tii patlou o nzian thaymei Kaipouc. Mei tuang ryanramei hei duak guangmei ganv khou aniu khang nang tuang suaihiam daihmei nai e twmei tei meic guayna rigunna ryanramei akhang phungc ngam gut nuh khang, tuan gu ngam khang nang ruina pumtan kaniw guayna ru khou tiilou puni. Nazaret Jisu Khrista zanc khou thu kum le kazanc huayneymei tuang the. Amen. Kai the sei hei, aniu tuang kandih khou hei meic kumhmei tuang ravpian hei pat tina mpeyna kha, kakhang kakhang katuang profession khou, katuang taanv duan khou fail sw tina, or kummei tei katuang kamei rui tat bammei tuang chaeng khou tei tat dat nuh ti mak nga, heikumna kakhang kakhang depress sw thiamna bam bammei tuang zuk khou ntaw bam bam e. PTSD tw kum the. Mei tuang luan, heikum kummei tuang trauma guangloumei tuang khou ruina kaniw tuang lungning hei phaeng pat dat ngam mak nga, kara kara na nganvna sini thei khang ping mak nga, tatna asei luan hei theihmei twmei kiu kumna ni patna bam bammei tuang the. Mi hei situation hei kaniw rana khang guang tuang the, aniu khang ni guang towna bam the. Aniu nganvna heikumhmei tei katin tinna phungc bammei rana the. Nang khang ryanrana guangmei ganv khou, tabui bui sw guangmei ganv khou, mpeyna ryanrana ngangloumei bamna aram sw thau sw guang dat khang thay mak nga, taanv tapmei, career sw suaimei, khatni nang lungc bammei tuang lulung khou tuang lifestyle khou ruina radical change nai timei zaeng khou ruina nang khang akhang mei tei cope up sw dat ngam mak nga bam bammei tuang azuh nai the. Mei tei ruina thei sumei nganvna tii patlouna bam e. Sei dukan hei push up swna bam bam e. Push up swna nangniw theiclou gay mak the. Nangniw kumna, nangniw akhang bam ni the, aniu si nangniw ta nkhamei tuang swna twna push up ni sw bam gay the. Ai thu sw ngam mak nga the. Ruh duai tei thu sw nuh e. Tingmei khou nsuina pungu sw khou tu tei thu nuh e. Kading khou nsuina pungu ta thu ngam mak khe twmei tei kumna meic gayna khou ndauhlou tuang the. Thowkumhmei pastor ta ni tiswlou zauc khou twmei nai tu tha. Tingmik khou thu nsuina pungu swlou ti diu e tiki kading khou thu nsuina pungu twmei za ta. Taanv tin lana sw ngam mak ge twmei tei kumna saloumei tuang the. Asei ha, heikumhmei tuang lulung khou patna bam bam timei zaeng khou ruina aniu khou ryanramei hei, nang khou akhou patmei ryanramei kiu, nang ai mei tei lou dat, lou kei datmei bam thay mak khe. Ravkai kiu ni mbang la kan, pastor kiu ni guang mak la kan, nang khang thu ryanra bam tha, nang tuang lungning thu puarit nai bam tha, thow ruina swlou dat ni tha twmei khou, kamei ngangloumei bam makna, thowkumhmei thu sa di the twna, kapanty sw, swluaina ta bammei azuh naimei zaeng, aseimei tuang pary bam hei ai katinna pat towlou nimei tuang the. Jisu Khrista ta lamei guay ruina thu, heikumhmei tei pak pat mak ge. Kummei sw tiki, Jisu Khrista khou nganglou khang kabam kazi thay makmei, katuang puarit ruina Jisu Khrista khang suang dai the twna kakhatmei, aniu lwmmei suaimei zaeng khou ruina, heikum bammei zaeng khou ruina, ntaw hei heikumhmei tuang lulung khou patna bam mak gaymei tuang e twna ai thu salou ni e. Ravguangc khou ngangloumei twmei tuang luan. Ravguangc ruina atuang problem dai ni atuang Ravguangc dai cho twmei ganv khou tei, aniu gay thu swna khou, mbaanv khou lungc bam timei thu, nang khou akhou asei asei patna bam bammei tuang problem hei, Ravguangc ta nganvna tina, tii tamanglou the. Ravguangc ta how nimei mik tei tii tamanglou the. Heikumhmei ganv khou nang ai hei ramh tani, tani tuang sw patna ni kumna taanna bam bammei tuang the. Khrista ta laalou makmei guay thu, kading kading khou kumna theina bam bam e. Asei theihmei rui na luaimei ramh mak ge. Aniu asei mi tuang bang khou rui thei rap twmei rui luai rap tw bam khwan ni tu thu, aniu chiu na ni tuang e tiki thu, asei nang ai theiloumei, mei hei aniu tuang choice, nang rana rana, heikumhmei tuang aniu tuang panty tuang decision la za, lamei za, nang tingkum sing sing, ai tingkum sing sing, meic kuang khou ryanrana bam bam nimei tei, meic gayna khou ai remind swlou datmei tuang e. Aniu, mei hei, mei tuang mpeyna controversial swna sana bam bam e, hei zaeng khou rui ai kum tuang e, hei zaeng khou rui kum tuang e twna sa bam e. Nang ai ganv khat khou khamlou khang mak ge. Nang tuang decision tei nang rana phungc puni de. Atuang decision tei arana phungc puni de twmei na tei thu salou ni e. Jeremia tuang panty khou patlou kummei tei ai katina compare swlou ni e. Jeremia 1:5 khou kumna sa e, Before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I consecrated you. I appointed you a prophet to the nations. Azei, Jeremia ta Ravguangc rui na, nang puan pat mak khou rui na, nang pui bung lungc khou, ai rui na form sw makmei hu khou, ai nang ta swn thanlou tang the, ai nang ta prophet muhzwng khang twna, ai nang ta swn thanlou tang the, nang ta kapaklou tang the. Tw patmeipu hei, Jeremia hei mpeyna kha, Ravguangc rui na kasiamhloumeipu, Ravguangc rui na swn thanloumeipu, Ravguangc rui appointment swloumeipu hei, para twmei ganv khou, katuang panty hei para twna, nungaina Ravguangc rui na kading kading khou kumna talou rap rap ma, taanc kai mak e. Jeremia rui na, kamei kakhang calls tiiloumei ta kamei laatow rap twmei nunc rui ryanramei, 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 ryanramei. Ravguangc nang rui na ata swn thanlou tuang the tu, Ravguangc ata pui bung lungc khou ata dam mak khou rui, nang rui na ata appoint swlou tang the tu, ata pui tuang tha, hei di ryanra bammei hei twna, sa bam nuh hakmei tuang, Jeremia tuang panty khou kumna lungclou kan e. Mei tei ai salou ni e, Psalm 119 khou tei ni, nangniw tei hei, ai mpeyna kha kadat lana, suai param e twna damcsuina damcloumei nunc the twna sa e. Nang ai hei, asei nang ai ryanra bammei hei, hei tuang panty hei, nang tuang panty, atuang panty, Ravguangc rui na nang khang akhang damcloumei hei, mei tuang ryanramei khang twna thu damcloumei tuang ram mak ge twmei ta ai kumna salou dat ni e. Ravguangc tuang baansiam khou, Ravguangc rui nang ta ndiuloumei khou hei, nang zu zuna rap khatna sini, khamnammei tuang maekna, nang ai tat kei ni kumna aniu kakhan e. Ravguangc rui na swlou tei thu kum gay pun tiki, Ravguangc rui kumlou tei thu gay pun tiki twmei hei, aniu obvious, aniu tuang logical conclusion hei mei hei. Ravguangc rui kapahlou tei thu nang tabui zaeng khou rui nang heikum bam nina. Ravguangc rui na swlou tei thu nang tabui zaeng khou kumna ryanra bam nina. Ravguangc rui kapahloumei tei thu thow maansei chulou mak bam nina twmei hei, aniu khou, aniu lungning khou pat rap twmei tuang conclusion hei. Kum sa tiki Jeremia tuang panty khou hei kum mak khe. Jeremia tuang panty hei nang kakhang ndiulou Ravguangc rui ndiulou rap tu khou rui na, kata hei, maansei rui laalou mak khe. People made false accusation against him. Kamei hei Ravguangc rui ata thu kapahlou tuang the twna, kamei rui patna ding la sa rap twmei ganv khou, nang thu nang ning ning nga dei, Ravguangc khou rui na kumna guang bam, sa bam ni tuang ram mak ge, Ravguangc rui nang khou kumna salou bam ni tuang ram mak ge twmei hei, Jeremia rui daina 3 tuang 2 khou tei zauc e tu tha aniu how e. People calls him a liar. Kamei le taanc chap makmei ravchap tuang leader guay rui nganvna sini, nang hei sarakmeipu de, Ravguangc rui kumna sa bam mak ge twna accuse sw kumna nang ning ning a de twna. Kumna hei Ravguangc rui na damcloumeipu the, Ravguangc rui na appoint swloumeipu. Takiu maansei nunc rui na heikum Kati hei kanuk khwan e. 26, Jeremia 26 tuang 11 khou tei zauc e tei tha. The man deserved the sentence of death, speaking against the city. Kati hei thei nuh the, mei ti swluai nuh the twna, latzan nganvna, kamei rui Ravguangc tuang lat sa dauh patmei ganv khou, Ravguangc rui ata thu kumlou the, ata thu kapahlou the twmei, kamei rui katuang mei tuang nangniw lunghlaic la tho twmei tuang lat bam tei, kamei lungc bammei tuang city khou tei sa timei zaeng khou rui, citymei guay rui na, kaidai khou bam bammei guay, meipu tuang lat hei thu, mei tuang city hei heikum pan the tw bammei hei, kaniw ti hei Babylonmei rui na guang a, kaniw ti hei sw kamut kamei khang ready sw bammei ganv khou the. Lungning ti katiu thau nimei phaan nang thu tinthiam bam tuang di ke, swluai kai nuh e twna sa tuang the. Jeremia thu sukna sa, nangniw lungning kalai mak ge thei twmei tuang rui, Ravguangc rui kum kai pun thi de, Ravguangc tuang latzan proclaim sw salou tuang the. Ganv khatna si la ni mak the. He lived a lonely, solitary life. Social distance, social distance na sa e. Aniu thu order, government rui order tii puna social distance bam bam tuang e tiki, Jeremia 16 tuang 2, Jeremiah chapter 16, verses 2, 5 to 9 hei tuang luat khou tei kumna zauc kei the. Jeremia, nang ha, meic theihmei ka khou ni tan nuh mak khe. Now suan now samei ka khou ni nang tan nuh mak khe. Nang now ni kaw nuh mak khe. Kati hei separate swlou rammei tuang kiu ni. Nang meic nunc le twna mingle sw nuh mak khe, kariu kara nuh mak khe. Kap ni kap bam gei kan diu, neihla ni neihla bam gei kan diu. Meic nunc pang khou tei nang guang dat nuh mak khe de. Social distance nai ni di the twna kata salou tuang the, physical distance na social distance ganvna kata kumlou kan the. Mei hei Ravguangc rui kapah patloumeipu, heikumhmei tuang nganvna kakhou hei katuang panty hei angakmei tuang the. Aniu zauc ta Ravguangc rui nu, heikumhmei aniu ta thu, oi, thei sw nuhmei kau thu kumna tat thu tw di ke, neihlamei kau thu neihla nang tat thu twna sa di ke twna, aniu Bible bam khou ni hylou di ke twna asei sa bam nuh e. Kumna sa tiki Ravguangc kamei rui na katuang purpose naina call swloumei, kata kawloumei hei, thei sw nuhmei kai khou ni tat dat ri tho, ngai kai khou ni tat dat ri tho, now ni kaw rio. Nang separate sw tho. Nang rana bam bam o. Ravguangc tuang, kamei rui na taloumei tei thuy khang, Ravguangc rui heikumhmei ti nganvna tina mingle ti sw e. Heikumhmei tuang Ravguangc rui kapahloumeipu the, hei kamei ntaw ni how bam e. Katuang message ta kamei rui na nangniw lunghlaic na tho kum mak ge thei, mi tuang kaidai khou hei latzan kai puni the, Israel kandih khou Ravguangc tuang latzan kai puni the twna sam ganv khou repeatedly Jeremia tuang book khou tei zauc e tw the. Kaniw kata swlou mak khe, kaniw kata swlou mak ge, kaniw kata kinglou mak ge twmei tuang lat hei kaina hylou the. They did not listen to him. Ravguangc nang rui na kawloumei, Ravguangc rui na sa tho twna saloumei lat ta maansei nunc hei king mak khe na. Thay, thay de Ravguangc king ni tuang ra mak ge twna. Ye, sa ta tuang de. Nkingmei, nking makmei lat, ai nang ta, nang hei tuang khang diulou tuangmei, nang ta diuloumei sa twna, diulou tuang de twna, kamei rui na chumh man ni kumna ta kei kan the. He went through spiritual struggle. Spiritual struggle as he saw the evil prosper, while the righteous suffer. Meic chimei nunc rui na gay hei, gay hei. Gaymei nunc rui na kai hei, kai hei bammei tabui tuang cho Ravguangc twna Jeremia rui nganvna kamei bahap ta mak khe twna sa the. Ntai la rui sa, bahap ta, mei gian ta mak khe twna aniu ni sa e. Kabah thay mak khe. Meic simei nunc hei gay khit ke khit ta kang kum, tabui tuang tha Ravguangc twna kakhou struggle nganvna nai, Ravguangc rui kapah paloumei muhzwng pu. Heikumhmei tuang nganvna kamei lungc tow kan tuang the. He was physically assaulted. Kata kagitna zam tuna Ravguangc tuang lat kamei dinc ta tuang the. Kamei mpeyna katuang pumc khou affliction, sumei, naumei, kaguay kamei guang, Maansei rui kagiatloumei. Aniu zauc e tu the thay e hei ta. Aniu Jeremia 20 tuang 1 khou rui 2. Jeremia 20 tuang 1, 20 verses 1 and 2 khou si zauc e. Kata kagiat the. Ravguangc tuang lat sa e mazaeng khou. Kumna kata zauczihmei nunc rui na, bi ding khou, guha khou, dui makmei guha, bi ranamei guha khou kata lou e twna sa e. Jeremiah 38 verse 6. Kamei theiduan, theiduan the. He was humiliated and mocked. Kata hei khanlatlou the. Jeremia 17 tuang 15 khou rui mazauc kei e tw the aniu how e. Na tingkum hei sa nang, tingkum 16 bu hei nang Ravguangc tuang lat sa tha, nang tuang Ravguangc tuang, nangniw latzan kai puni, kai puni tw bammei kini kai zay mak kha twna maansei nunc rui na kata khan kan tuang. Ravguangc rui, Ravguangc nang rui na ata thu, mei tuang latzan hei kai puni twna thu salou tha tiki, mei tuang latzan kiu kamei sa bammei tiki, kaimei ta how zat mak ti mang thu, kai pun the, kai pun the twna sa bammei, nang ning ning a de twmei tei mi khou rui pat tuang the. Nang sa bammei tiki nang ning ning a de the, kawang zat mak ding ki, nang tuang network suai lang khang de twna, kumna khan bam tuang the, Ravguangc khou rui khou lak e tuang. Kati hei jail khou nganv kumna lou tuang the. Jail khou 37, 38 khou tei kumna zauc, Ravguangc tuang lat kamei bauna samei zaeng khou jail khou tei kumna lou the. Ai rui na asei hei meic gayna khou salou nimei tha. Nang asei, mei tuang nang khou akhou ryanramei patna bam bammei hei salou ni e twmei thu, nang ai ryanramei patloumei hei rui na, thow kummei, nang kummei ryanramei ariu dammei ganv khou, nang tuang ram ryanra ta rui na, meic rammei ryanramei ta how rap twna, o, ai ni kumlou the. Nang tuang testimony tina twna samei kiu, ai ni kummei tuang lulung khou tei tatlou the, kummei ram ryanra, ryanra khou tei tatlou the. Kummei sw tiki, Ravguangc rui na sa e Jeremia ta, nang kum bam bam sini, maansei nunc rui, Jeremia chapter 1 tei zauc ta, maansei nunc rui nang ta kum puni, kum bam puni, kaniw lungning tan puni, kum bam sini, ai nang ta khat sini patlou ni tuang na mak ge, twna Ravguangc rui na mei tuang lat thukliang, nang tuang testimony, atuang testimony, nang asei ryanrana ta bammei hei, ganv khat khang nang tuang pary tei, atuang pary tei, nang tuang testimony twmei kiu, hei ti the. Ganv khat sakhi twmei kiu, ai ni kumna ryanrana ta bammei tu, nangniw ni, nang ni kumna ryanrana ta bam kum e, kumna Ravguangc rui na thu ata ganlou mak ge, nang ta ni ganlou ni tuang na mak ge twna, nang khou pachak kamei pary ta, nang ramei ganv khou pachak bammei pu ta rui na bahap ta puni the. Aniu thay e Jeremia rui na, tabui lulung guang bam khwan sini, he resolved to be obedient to his calling. Challenge azuh guang bam sini, Ravguangc rui na kawloumei khou ta, kamei, ai result pat mak rammei tho, hei san taanc bam sini, maansei nunc rui chu mak rammei tho, twna taanv kam mak ge. Ai nzianmei atuang fellow, Ravguangc tuang taanv taanna bam bam guay, mak guay puni kumna salou ni. Tabui bui bam sini, he obedience to his calling. Ravguangc rui na kata kawloumei khou tei kamei convince, kamei convince the, Ravguangc rui kawlou tuang de twna, mei tei rui kakhang confidence ti e. Ai rui asei salou nimei thu, meic guayna khou salou nimei thu, Ravguangc rui kapahloumei pu kahak nganvna, Bible khou nang ta, ata ni, Jeremia ta nang puibung lungc khou, puibung lungc khou kasiamhlou mak khou rui, damclou mak khou rui, nang ta thu kapahlou tang the. Nang ta thu ringh bam la khang kapahlou tang, nang ta thu zauzian rui kawlou khang tu salou tangmei tuang the, meic guayna. Heikum bam khwan sini nang atuang panty hei kanukmei azuh guang bam nuh de. That doesn't mean that you are left out by God. Nang ai asei hei Heikumhmei tuang nang ryanrana bam bam na, Ravguangc nang ruina ata thu kumna kawlou tuang de tu, Ravguangc nang ruina ata kumna suaihiamlou tuang de tu. Tiki ai asei tabui zaeng khou rui atuang achun aching maekna, atuang tabui tuang taanv na khou cho twmei ningtow mak nga, atuang panty hei kazat kazat ning pat bam hei tabui zaeng khou rui twna question sw bam ni e. Jeremia kahak ni hei tuang panty tei lou na, Ravguangc nang ruina kapahlou tuang de tu, ai ryanramei rana, hei akhat one after another, akhat luai tei luai puni ni ta, akhat luai tei khat nai ta tiap, khat nai luai tei khat nai ta tiap. Aniu ryanramei hei ni, ryanramei guang ra, Ravguangc ruina nang tuang panty, atuang panty hei ganv ruloumei tuang ra e. Ravguangc kahak, Ravguangc tuang muhzwng kahak tuang panty khou tei ruina aniu ni lesson laa khou twmei asei kumna meic guayna khou Jeremia tuang panty khou kadang na khat hei kumna meic guayna ta remind tiswloumei tuang the. Ravguangc ruina, ai ruina saloumei khang sw, Ravguangc tuang Bumaengc ruina meic guayna ta katiulouna, Ravguangc tuang Bumaengc ruina chanzayloumei sw diu twmei mathiuna khou salouna, mi bam mi ruina luaimei sw kan the. Ravguangc tuang sw daina tiiloumei sw diu. Amen.